Elevator hanbang Sondro Singh Rongpi aprangsi Biswanath Kargil live kelangwer kaching honarat dona phan kardom nang pajireklo tangte pini arsik jit lapen sodda ga berta non anton pen arjitha chengsi arsik jit lapen sodda ga berta la pohenlo lakhai inkoira throk ke parlo duar bagori constituency teithor kawe teron pi healing ministry ahem lak thom jose anam rubber mekicho anparta ahem mecho det ajok MSc Richard Tok biaphan akerap kachuhang Lakha inkoira throk ke parlo duar bagori constituency Deitor police station ke parlo Deitor habar kawe teron pi healing ministry ahem mekicho ajok lak thom jose kapek rengtang rubber mekicho et pen kana hok ajok ningduk kachepek langpon Erangke karju pen nangke thandon atengke kopi koson pensi hem me kicho detlone thang natta puthekte pusi birta nangpachini dun Megjang je sele lapen ingnar kehon che paduk thom kep api lak thom jase rubber mecho etke kana hok thepiglo Lasi duar bagori MSc Richard Tok bi aphan ka jinso pen akerap kipiji aphan kisung ke phobek abang photum kachuning ripon Bayi pora sitim ansi mi kichu poson ne ami ke bihek seta ko poson tang dun ulo ne mani tum ta chini thek thedelo rap tong thek thedelo lapen soy konter ani litum da ke bido kilos lo peklo nilitum lak thom si idam joi puma pasi chima thalo la po ansi la so non ke ni tum me chu delo ni tum nili bang tat ami ade bahari hot ke chirudun rong mani li thang ta photo ta tulidun thek thedelo sini tum phan ini akhirnya pasal long te pusini tunta cuma thalo formente na sonte ipo polo sari sarang si nangjin soduk polo tang te alang li nang rabji punili ninggit ke dolo asina rabji phan sini tunang li phan nang ke hang lo Karbi Anglong alongri Karbi Lo Charlie Asong Narlongati Adarsho aro ame ahin pen Karlitang Robinson ko aphan kachikimo asai kedengpon Atumi jakong ni pai troxi arni kangsam por pai trok malom Karlitang Robinson Kro aphan kachikimo asai kedengpon Bangso asai narlongati adarso Karbi Lo Charlie Asong arwame amepu bimol krolapen kongjun bang probin rong piatum kapatir pipon kachikimo ame along Haura Ghat Karbi Lo Charlie Asong arwame pen Mongol Singh krota chetong dunsi RD dojot pen kachikimo asai pachun ponlo Inpur में Karlitang Robinson Kro के inut rat asai claim bang phu anparta Karbi Lo Charlie Asong along ningkan Faroner kebra ingkoi koi ve plira pho aningkan kongchun bang arpu kedeng pen rat ajone sai ke claim chepaduk thekpik inut abang phuiklo Lasi alang li kar jong chomrong me along dim klong ke me kelong donji aphan pura Karbi Anglong along ri Karbi Lo Charlie Asong narlongati adarsa arome ahin pen Karlitang Robinson Kro aphan kachikimo asai mesen pen kerengpon Karbi Anglong dogmoka pen Rukasen Kro report Biswanath Karbi live Binyadun to arsik jitla pen sodda ka birta la pohenlo Kiramtang Pharokre sirkepra ingkoi koi veplira thoksi aningkan Kasalok atawar pini arni anta puthot kasalok thujia phan thangnat asai kedeng dia jok Jaipong pen kamsing timung arong adak atawar kahinu parpik ajok hadak araratum ningduk cepeklang Keongdung atok anu ke do ahawar ararapan kelang pon ke pangkre ajoksi pini langhin constituency ke parlo kamsing timung arong arat pen chenglok Jaipong ahawar anatur rong throk arong araratum towar ke mesen kawedet ajok ningduk cepeklang pon rintilo Kamsing timung arong amekar mensing timung mate abarim lothan bangki puke hada garong atwar lake ningkan pharo sirkepra engkoi koive phira troxi aningkan selam chotpen nonpu arnianta puthot kape methuji aphan thangnat alamta che than ponpe pinlang sarkar mate rat chari asong atum sitame kilik nangkele apor ahutke lamchak mesen nangchi pirinti bonta sai ke klem puke thekpon long lepin lapen hadak arong along iliboy alangroy along ke do slap kalvar sitame ke ban tektiklo lasi labangso adolong sitame prabjin pen nangsilam biponangji kalite labangso adim ke non batai hini ke thombak lang nangke thelo pulotangte kirupo lapente
hadak aprang pen sitame labang so atwar si cedam cebang bomlo mate towar pi ason ben lo lasi labangso atwar pi puthot mesen pen prabjin pen nang selam pi ponthoji aphan pura hadak rong throk araratum sitame ning aklong pen karbiang long autonomous council kachari kithe kiding atuma phan kachuningri padopon lam thela pelo ini tumarong non pine pen sastaglilo idam tang 1987 pen jika tawar na pi la sa tawar na pi stame ini tum along puta akimi si theklong lang theman non mata along tum la na kuria tum along tum ini lo salang tum si lai hoita non nei tum phan bangso kimi ja phan tawar ki permission ja phan along tum la snap nang kuri lo la se bangso ka bang long tim tum phan nei tum chuni ya lam thela phelo si na tum la klem nang yakam do an sitamen na tum ang klem pon popsi ni tum mathalo langhin pen prokash kro report bisonat karbilai pini aduntu arsik jit lapen soda ka berta lapuhenlo pini jakhong ni phainer kep themanani minister pijus hajorika ahin pen pherang ke ami ke phapon pini jakhong ni phainer kep themanani minister pijus hajorika ahin pen pherang ke ami ke phapon Minister Pijus Hajorika pen pherangke ame along kapang dakpon alam the pohenlo cabinet along kachiprai atengke gaঁও bura atumaphan gaঁও pradhan pusi hok ponpo গাঁও প্রধান আতুম আর্টা থমকে পেন থকে ব্রাফ আর্টা আংবং চজি পুসি বিরটা পাংডাকপন আদুনটু টমন চিকলি পেন কিসুং কেপো সরকার আলং লেয়ালং কেদো আরাত আতুমতা আকেরাপ লংপন পো পুসি বিরটা পুঠত পাংডাকপনথু Ini aduntu arsik jit abirta lapuhenlo Karbianglong dogmoka inglong phok karbi lo charli asong ahin pen Dengao cooperative lemsalong sangka chajor panghu alam ki aputhak pherang ke ame ke phapon Dogmoka inglong phok karbi lo charli asong ahin pen Dengao cooperative lemsalong sangka chajor ka panghu alam ki aputhak pherang ke ame ke phapon Bangso pherangke ame along Harwaghat aro ame Karbil lo charli asong along Rap kongchun bang mirjeng teron lapen Rap dihin rimbang function teron lapen Dengao aro ame along ame pu kensing killing Anondo terang sar binong teron lapen bibison hanse anparta Karbil lo charli asong klem bang pu bang piatum chetong dum Karbil charli asong Harwaghat Committee Harwaghat Committee laban den atong headbras aro chilang si pini labang so den aro IPL long press meet copy of that sini tum dolan kokma ati mohejong ni frang sabe te tum secretary participate pon lo sini tum labang so pini labang so press meet ke dolan kok ke damtan Wati laso nikan kali ke damtan 2020 nikan sami COVID-19 kangkir cek aputha hola sohud sarkar pun kapathik pun mate kiduk kela afan penangan akejoy pen sang pinang ki puduk lasur bustami denaroma alien salong bang penang juri sai mate ke chokje do ajok litum hola sotami chukidam tan 2020 August 11 August bustami litum lens salong litum Karbil charli song penting bayar lo zen non infrang ke bang jila arni ke litum arona teng pensi kele ke bak dipon ko salang litum lancaran cipidun oi pin bustami hola dak cek parada rakit bustami pining le thot sitami langsung tak salang litum ke claim do ko lase ju ke damtan non het jong sitami dilitum evidence do ke nerno cek lo alang litum ju ke damtan 2 tarik Julai ani sabi alang litum tempo pen ke jodang nilitum khang donong cek lo asinitum Karbil charli asong pen ke tipu damji bang kala je ate non ke do bom sarkar labang so kidu kela aphan COVID-19 aputha arut akit joy kepen kiron asang akit joy pen kipinang ji asang alang itum nang thik den pen bustami den arong alen salong bangke antang ka chujor mate kapre ka chujor ka chupang lindo asinitum Karbil charli asong pen ke immediately iruyang bo alang itum han action and make nangi
ate ni action jong sen etik lo bulan te ni tum karbilo charlia song kan ke project hilapen je song ek si jong si ni ka chune ri kan tum bang ke lalu je dak moha dak korkan ti japen mohamaya se kam nomati se purilo la si nomati MEC mate deputy chairman ake hai Ritesh Singh bang tum chune ri lo nang tum prabjin ben la bang so lem salo kladak mate kelang bang ke phansini li chune ri lo athema ili tum khai mate ladak ke duara kidu kelak dobik kasala bang so sang arong teng ben ki pipe tulim tum malo evidence lo la pen os kejor ka chong kuda dobik asli tum pini la bang so through media pen ka chune ri bang kala je non kibom Karbeng Autonomous Council chief ake hai CM Tuliram Sarahan Sami nilitum chune ri thorlo ate prabjin men nalitum labang so alem salo mesen tang sai ibe kurang te nilitum prabjin men karbilo charle song pen soda kachi song mate suluk soda kachi song sami nilitum labang so alem ta thelo donan kok ji pusin nilitum pidi labang so through media sami nilitum klarda alam pachini polo Karbi Anglong Dogmokapen Rukasen Crow Report Bisonat Karbi Live Tangte pini prime time abirta lansi kangton iglo ka dogo we phanta kurwang thu lapen dome thakne